Cuando el silencio finalmente se atreve a hablar, no susurra, resuena. Y cuando un nombre enterrado en el polvo vuelve a levantarse, trae consigo siglos de dolor y memoria, más afilados que cualquier espada, más dulces y mortales que el veneno. Esta no es una simple historia de tristeza. Es el camino de una mujer que nadie esperaba que resistiera, una casa que intentó devorarla por completo y un secreto lo suficientemente poderoso como para destruir. El mundo pudo haber intentado borrarla, pero Amora nunca dejó ir su nombre. Alguna vez la llamaron Amora, pero incluso ese nombre había sido silenciado. Ningunos labios se atrevieron a pronunciarlo después de que los grilletes de hierro cerraron sobre sus muñecas y Carolina desapareció en la neblina de ruedas de carreta y polvo. La última vez que su nombre fue pronunciado con amor fue en la suave canción de cuna de su madre, entonada bajo un cielo cargado de estrellas. Esa voz todavía permanecía, ni viva ni muerta, atrapada entre la memoria y el vacío, como un aliento contenido demasiado tiempo. Era el año 1846 cuando Amora pisó por primera vez la tierra de Georgia. La mañana era gris, de ese gris que roba todo color del mundo. Sus muñecas estaban en carne viva, sus ojos secos de tantas lágrimas derramadas. Y ante ella se extendían campos interminables, heridas abiertas cosidas con hileras de algodón. En el corazón de todo se alzaba una casa, alta, blanca, extrañamente silenciosa. Los lugareños la llamaban la Hacienda Crow. Susurraban su nombre con inquietud, aunque ninguno explicaba por qué. Amora no fue llevada a la entrada principal, sino a la puerta trasera, la entrada destinada a los invisibles, a los borrados. Allí la esperaba la señora Esther Crow, envuelta en encajes finos, su belleza apagada por el tedio, sus manos pálidas y frías como si hubieran sido talladas en vidrio. Miró a Amora con el mismo desapego con el que se observa un objeto frágil enviado desde el otro lado del océano. Tras una breve inspección, asintió, reclamándola como su nueva doncella personal. Nadie preguntó si Amora sabía coser, trenzar cabellos o mantenerse de pie durante horas sin descansar. Se daba por hecho que debía hacerlo, o sería arrojada a los campos. Así, los días se doblaban unos sobre otros como tela rígida e inflexible. Antes del amanecer, se levantaba. Tras apagarse las lámparas, regresaba a su estrecho catre. Sus manos peinaban en silencio el cabello de Esther, cosían delicadas costuras hasta que sus nudillos ardían, y ajustaban corsés alrededor de las costillas de otra mujer mientras sus propios pulmones imploraban aire. Fue entrenada para moverse sin ruido, para desaparecer incluso a plena vista. La casa lo exigía. Sus paredes recordaban cada pisada, sus habitaciones prohibidas parecían vigilar, y su silencio pesaba más que las cadenas. Esther Crow no era cruel de la misma forma que lo era su esposo, Ylaiche Crow. La crueldad de ella era más fría, más callada, más refinada. Blandía la indiferencia como una espada pulida. Rara vez miraba a los ojos de Amora. Y cuando lo hacía, era como si contemplara un rostro que reconocía de un sueño que jamás debía recordar. Esther hablaba a menudo de sus migrañas y de una melancolía sin fin. Cada mañana su té estaba mezclado con láudano y con frecuencia su mirada se perdía hacia el huerto, como si los árboles pudieran llevarla lejos. Sin embargo, en esas horas de quietud, Amora comenzó a ver la casa tal como era realmente. Las personas forzadas a trabajar en los campos mostraban su dolor en la piel marcada de cicatrices. Pero quienes estaban atrapados dentro de aquellas paredes pulidas sangraban en silencio bajo la seda. Los susurros corrían rápido en la Hacienda Crow. Hablaban de la última doncella que había disgustado a la señora. Enviada de regreso a los campos, desapareció en el transcurso de una semana. Nadie preguntó qué había sido de ella, porque todos ya lo sabían. El capataz era conocido por dar escarmientos. Y Ylaiche Crow gobernaba con dos herramientas, el dolor y el orden, sin perdonar nunca ninguna de ellas. Las noches de Amora se volvieron inquietas. Sus manos temblaban. Se mordía la lengua en sueños y despertaba con el sabor del hierro en la boca. Extrañaba las canciones de su madre, el calor de su voz. Extrañaba también su propia voz. Había pasado tanto tiempo desde la última vez que había dicho algo más que señora o señora. Incluso su propio nombre había comenzado a sentirse extraño, como si perteneciera a alguien más, a alguien enterrado pero aún no muerto. Una tarde, mientras doblaba sábanas en la lavandería, Amora descubrió algo. Detrás de una piedra suelta en la pared, esperaba un trozo de tela escondido. Bordada en él había una sola letra, M. Un nombre, tal vez. Una advertencia, quizás. La presionó contra su pecho y luego la deslizó dentro de su delantal sin pensarlo. La casa, comprendió Amora, era más antigua de lo que parecía.
Recordaba secretos. Guardaba verdades que sus dueños habían intentado enterrar. Y en su silencio, retenía una historia que esperaba ser descubierta por alguien como ella. Esa noche, mientras los truenos estallaban sobre los campos, Amora permaneció despierta con los ojos bien abiertos. No escuchaba la tormenta afuera, escuchaba a la casa. Cada crujido de la madera, cada suspiro en las vigas, sonaba vivo. Las paredes parecían respirar, observar, esperar. Y aunque aún no podía comprenderlo, algo en lo profundo de su pecho comenzó a agitarse. No era ira, todavía no. Era algo más antiguo, más callado, como una semilla bajo la tierra esperando su momento. A la mañana siguiente, enterraron a Jonah detrás del ahumadero. No hubo oraciones susurradas, no se colocó ninguna cruz, solo tierra desnuda, malas hierbas lo suficientemente altas como para ocultar una tumba olvidada. El suelo lo tragó por completo como si quisiera borrarlo. Al amanecer, su nombre se decía únicamente en murmullos, si acaso. La vida en los campos exigía trabajo. El sol salía, vivieran o no los muchachos. Amora había visto lo que quedaba de él. Llevaba agua hacia la cocina cuando los gritos desgarraron el aire, agudos, repentinos y cortados demasiado pronto. Para cuando llegó a la puerta, el silencio había regresado, y Jonah ya no era Jonah. Su cuerpo estaba retorcido, irreconocible, los ojos desorbitados incluso en la muerte. Susurraban que había intentado huir, que casi alcanzó el bosque. Pero Ilaiche lo atrapó. Ilaiche siempre los atrapaba. Aquella noche, la casa estaba demasiado silenciosa. Más de lo habitual. Esther se encerró en sus aposentos, envuelta en encajes y sombras, con el láudano intacto sobre la mesa. Amora permaneció fuera de su puerta durante casi una hora, sosteniendo una bandeja que se hacía más pesada con cada segundo. Cuando Esther finalmente abrió, sus ojos pasaron por el rostro de Amora como si la hubiera olvidado por completo, o tal vez como si deseara no recordarla. Pero el silencio nunca duraba mucho en la hacienda Crow. Para el final de esa semana, la atención de Ilaiche se había desplazado. Los campos estaban bajo control, los hombres doblegados por la obediencia, y entonces su mirada se volvió hacia adentro, hacia la casa, hacia los rincones silenciosos, hacia Amora. Comenzó a aparecer cerca de la cocina, a merodear en la lavandería, a esperar en la escalera cuando ella pasaba. Sus ojos la estudiaban lentamente, como un depredador calculando la distancia antes del ataque. Y entonces, una noche, pronunció su nombre. Fue la primera vez que alguien lo decía en meses, pero en su boca sonaba arruinado, envenenado. Después de eso, el sueño la abandonó. Se apoyaba contra la pared por las noches, contando los crujidos de las tablas del suelo, escuchando el ritmo deliberado de las botas sobre la madera. Aprendió a medir las pausas en sus pasos, los momentos en que se quedaba inmóvil frente a su puerta. Y una noche, él entró. Sin llamar. Sin motivo. La puerta se abrió como un pulmón exhalando después de haber sido contenido demasiado tiempo. Habló con una calma que helaba, preguntándole su nombre, preguntándole si disfrutaba trabajar en la casa. Su sonrisa nunca llegó a sus ojos. Sus manos permanecieron a sus costados, pero su presencia llenaba la habitación como humo, inescapable, sofocante. Esa noche se fue sin tocarla. Pero el aire en la casa ya había cambiado. Esther se volvió más fría. Sus palabras cortaban con más filo, sus silencios se alargaban más. Ya no miraba a Amora a los ojos. Y aunque nada se decía en voz alta, la verdad se filtraba en las cortinas, en las tazas de porcelana, en las mismas paredes de la casa. Amora también comenzó a cambiar. Caminaba con una quietud más profunda, pero sus ojos estaban siempre atentos. Una tarde, en el jardín, detrás del viejo pozo, encontró hierbas que crecían salvajes. Para la mayoría no eran nada, hojas amargas, pétalos suaves, malezas ordinarias. Pero para Amora eran susurros de un conocimiento transmitido por su madre. Remedios, venenos, secretos de plantas que podían calmar o silenciar un corazón para siempre. Las recogió con cuidado, nunca demasiado de una sola vez, escondiéndolas bajo una tabla suelta en el piso de su catre. Y allí, junto a su secreto paquete de hierbas, guardaba el trozo de tela con la letra M bordada, una reliquia, un recordatorio, quizás incluso una promesa. La muerte de Jonah no la había quebrado. Había despertado algo dentro de ella. La casa de los Crow exigía silencio, exigía obediencia. Pero Amora había comenzado a recordar. Recordaba las manos de su madre. Los susurros de su abuela. Las historias transmitidas en dialectos prohibidos, historias de raíces, de humo, de venganza que esperaba pacientemente en la sangre.
Ilaiche no volvió a entrar en su cuarto, pero su sombra se extendía detrás de cada puerta, debajo de cada lámpara. Y Esther también comenzaba a desmoronarse. Sus vestidos colgaban flojos en su cuerpo adelgazado, su voz era frágil como hueso viejo. En la cena ya no probaba el vino. En su lugar, levantaba solo agua, evitando los ojos de su marido, sus manos temblando lo suficiente para que Amora lo notara. Por la noche, Esther comenzó a cerrar con llave su puerta. Y en esa oscuridad, algo más comenzó a respirar. No era miedo. No era dolor. Era el movimiento de una semilla enterrada hacía mucho tiempo en un suelo sin nombre, ahora partiéndose. Detrás del ahumadero se extendía un jardín sin nombre. El capataz nunca ponía un pie allí, y Esther jamás cruzaba los setos pulidos que rodeaban las ventanas de su salón. La tierra crecía salvaje en ese lugar, enredaderas que se retorcían sin orden, malezas que brotaban con orgullo como desafiando la mano que intentaba dominarlas. Fue allí donde Amora encontró lo que su abuela una vez llamó el aliento de la serpiente. No era una serpiente, sino una enredadera rastrera con flores lilas y un aroma que comenzaba como menta y terminaba amargo en la lengua. En pequeñas dosis, calmaba los nervios inquietos. En mayores, detenía el corazón. Amora arrancó las hojas, las trituró entre sus dedos y vio cómo el verde manchaba su piel como pintura de guerra. Esa noche, las llevó de regreso y las escondió bajo su tablón del suelo. La madera gimió suavemente cuando la cerró, como si sellara un pacto. Ilaiche Kro había comenzado a beber más en exceso. El licor difuminaba su crueldad, pero nunca la borraba. Algunas noches gritaba por los pasillos sin motivo alguno. Otras, caía en sollozos rotos y ruidosos en el salón vacío. Amora escuchó una vez desde detrás de la puerta de la despensa, el aliento contenido, las manos temblorosas. Cuando los sollozos se detuvieron, él rió. Ese sonido fue peor que sus lágrimas, una risa inhumana, hueca, como si perteneciera a algo ya muerto. Esther también había comenzado a cambiar. Sus manos, siempre tan firmes, ahora temblaban al servir el té. Despedía a Amora temprano por las tardes, prefiriendo la soledad a la compañía. El silencio entre la señora y la doncella se hacía más espeso, más denso, hasta colgar como humo en cada rincón de la casa. Una noche, justo cuando Amora se disponía a salir de la habitación, la voz de Esther rompió la quietud. «¿Él viene a ti?», preguntó, de espaldas al espejo, con una voz delgada y hueca, como si perteneciera a alguien más. Amora no respondió. Y Esther nunca volvió a preguntar. Pero algo había cambiado. La crueldad en el tacto de Esther dio paso a algo más frío, una distancia, un cálculo nacido no de la maldad, sino de verdades demasiado pesadas para ser dichas en voz alta. Pasaron los días con pocas palabras, pero Amora notó los cambios. Esther evitaba el vino en la cena. Se estremecía al eco de pasos en el pasillo. Y entonces, una mañana, una taza de té esperaba sobre la pequeña mesa de Amora. Aún caliente. Sin endulzar. La noche siguiente, Esther la llamó de nuevo. Amora entró y encontró a la señora sentada frente a su tocador, con el cabello despeinado y los ojos hinchados de tanto llorar. Su voz sonaba áspera cuando habló, pero sus palabras llevaban un peso imposible de ignorar. No describió las crueldades de Ilaiche con detalle. No lo necesitaba. Nombró los moretones, los silencios, las cosas que le habían sido arrebatadas y que jamás podrían ser devueltas. Sus frases eran cuidadosas, pero su significado era tan filoso como un vidrio hecho trizas. Y cuando su mirada se cruzó con la de Amora en el espejo, algo pasó entre ellas, algo no dicho, antiguo, irrompible. Esa noche, Amora preparó su primer frasco. Aliento de serpiente mezclado con raíz amarga y pétalos secos de dedalera. No lo suficiente para matar, aún no. Solo lo justo para susurrar una advertencia. Lo vertió en el brandy de Ilaiche y se alejó sin que nadie la viera. Horas más tarde, los vómitos resonaban en el jardín. Ilaiche maldijo a la cocinera, maldijo a la tierra, culpó a espíritus que ascendían del pozo. Nadie lo corrigió. Esther no dijo nada. Pero Amora vio en sus labios una leve presión que parecía aprobación. Después de eso, Esther comenzó a dejar la llave del sótano de las raíces a plena vista. Una vez incluso preguntó si la lavanda podía enmascarar la amargura del té. La alianza nunca se habló. Se construyó en miradas, en frases incompletas, en silencios cargados de entendimiento. Amora comprendió entonces, Esther lo quería muerto. El segundo frasco no sería una advertencia. Sería un final. Y así, bajo el resplandor de la luna, Amora trabajó.
Molía hojas hasta hacerlas polvo con manos firmes, susurrando los nombres de las plantas que le enseñaron mujeres cuya sabiduría había sido enterrada con ellas, mujeres quemadas, rotas, borradas, pero nunca olvidadas. Esto no era venganza. Era supervivencia. La serpiente nunca muerde sin razón. Pero una vez que sus colmillos se hunden, no suelta con gentileza. Una vez que la serpiente abre su boca, jamás la cierra suavemente. Y en aquel domingo por la tarde, la hacienda Cross se preparó para una cena que sería recordada en silencio. La mesa brillaba de manera antinatural, puesta con un cuidado obsesivo. La plata relucía tanto que parecía cegar. Los decantadores de cristal resplandecían como fuego congelado bajo la luz de las velas. La voz de Esther, ligera y firme durante toda la tarde, flotaba por la casa mientras daba órdenes al personal: pato asado, hojas de berza, batatas empapadas en melaza. Instruyó a Amora que descorchara el brandy horas antes, para dejarlo respirar. Por primera vez en meses, sus manos no temblaban. Y Laiche regresó tarde, con las botas cubiertas de barro, la camisa pegada de sudor y humo. Lanzó sus órdenes habituales al entrar, murmurando sobre un jornalero sorprendido robando tiempo. Sin embargo, algo en él estaba distinto: sus hombros se inclinaban bajo un peso oculto, sus bordes se habían embotado tras semanas de un malestar que nunca reconocía. El color se había drenado lentamente de su piel, desvaneciéndose como la luz del día que se entrega al anochecer. Maldijo la tierra, la comida, el clima. Nunca sospechó de la muchacha silenciosa que servía su copa. Amora se movía por el comedor como una sombra, pero sus pasos llevaban una nueva firmeza. No era el miedo lo que la guiaba, sino el control. Su rostro no revelaba nada, sus manos eran seguras y deliberadas al colocar cada plato. En la cabecera de la mesa, la risa de Ilaiche estalló demasiado alta, rebotando contra las paredes, desesperada en su arrogancia. Frente a él, Esther sonreía, calmada, antinatural, una máscara tan convincente que casi podría confundirse con devoción. El brandy fue servido. Ilaiche levantó su copa. A la obediencia, se burló, lanzando una mirada hacia Amora, desafiándola a estremecerse. Ella no lo hizo. Él bebió profundamente. La conversación avanzó a trompicones, inútil y divagante. Incluso la casa parecía rehusarse a seguir sus palabras. Ilaiche se burló del sermón del predicador, ridiculizó a los hacendados vecinos, maldijo las lluvias. El sudor perlaba su frente, bajaba por su cuello. Su piel comenzaba a palidecer, cerosa bajo la luz de las lámparas. Sin embargo, siguió bebiendo, sin darse cuenta de lo estrechamente que la serpiente se había enroscado dentro de él. Para cuando llegó el postre, conserva de peras y pan de maíz, su voz se había espesado en un balbuceo. Se inclinó para alcanzar el decantador una vez más, pero su mano falló. El cristal estalló contra el suelo. Nadie se movió. El sonido que siguió no fue risa. Fue asfixia. Comenzó bajo, una tos atrapada en su garganta. La mano de Ilaiche se llevó con desesperación al cuello, arañando en busca de aire, luego al borde de la mesa. Sus ojos se desorbitaron, rojos y húmedos, buscando algo a lo que aferrarse. Su pecho se agitaba en jadeos frenéticos mientras la espuma se acumulaba en sus labios. Aún así, nadie se movió. Luego vino la caída. Ilaiche se desplomó de su silla con un golpe demasiado suave para un hombre de su tamaño. Se estremeció una vez. 2 veces. Y después quedó inmóvil. El silencio que llenó la sala no fue paz. Era más antiguo, más pesado, el eco de un equilibrio restableciéndose. Esther fue la primera en levantarse. Con calma, pasó sobre su cuerpo, caminó hacia la ventana y corrió las cortinas. Cuando se volvió hacia Amora, no había rastro de miedo en sus ojos. Solo cansancio. Un alivio postergado demasiado tiempo. No hubo palabras entre ellas. Esa misma noche, los sirvientes descubrieron a Ilaiche tendido en el suelo del comedor, el rostro torcido por la muerte. Esther interpretó su papel a la perfección, sujetando un pañuelo, sollozando ruidosamente, culpando a su corazón, al brandy, al calor. Nadie dudó de ella. Nadie cuestionó nada. El médico habló de un corazón débil. El entierro se realizó con prisa. La vida continuó. Amora encendía lámparas, doblaba sábanas, servía comidas. A ojos de los demás, seguía siendo la misma muchacha silenciosa, deslizándose en el fondo de la escena. Pero en su andar se percibía un leve cambio, una certeza callada, una fuerza que la mayoría no notaba. Sin embargo, la casa lo notó. Sus paredes ya no crujían bajo el peso de Ilaiche. El aire ya no se tensaba de miedo al caer la noche. La cena había terminado.
La serpiente había comido. Y algo nuevo, algo inquebrantable, había despertado. En las semanas que siguieron a la muerte de Elaine Crow, la casa se instaló en una calma extraña. No era paz. No era duelo. Era algo más frío, más afilado, como la quietud de un bosque tras la nieve fresca, donde cada sonido parece una intrusión. En la hacienda Crow, el silencio había cambiado de forma. Sin los pasos de Elaine, sin su risa cruel, los pasillos aún contenían la respiración, pero de un modo distinto. Cuando el sonido se atrevía a entrar, parecía un intruso. Los esclavos se movían con más libertad, aunque nunca con verdadera facilidad. El silencio era demasiado agudo, demasiado calculado, como si su ausencia fuera simplemente otro peso sobre sus hombros. Esther desempeñó su papel. Vistió de negro durante 7 días, luego de lavanda y después de blanco, como dictaba la tradición. En el funeral, lloró con devoción ensayada, se aferró a la mano del predicador, agradeció a los vecinos por sus condolencias. Su voz nunca titubeó al citar las escrituras. Pero a puerta cerrada, su duelo se desvanecía como el rocío de la mañana. Sus ojos se afilaron, sus palabras adquirieron filo, pero debajo de ellas se escondía algo más frío, cálculo. Amora volvió a sus deberes, aunque el ritmo de sus pasos ya era distinto. Ya no temía los ecos en el pasillo. Tampoco los recibía con agrado. Por las noches, se sentaba junto a la estrecha ventana del cuarto de sirvientes, contemplando los árboles del huerto que se mecían en un aire inmóvil. Ya no soñaba. Su mente había aprendido la vigilancia, demasiado entrenada en la espera. Entonces, una noche, Esther la llamó. No con una campanilla, ni con un golpe en la puerta, sino con su propia voz. Amora entró en la habitación de la señora y la encontró sentada frente al tocador, cepillando su cabello con movimientos lentos y deliberados. El cuarto olía levemente a lavanda, pero debajo flotaba otra nota, algo metálico. «Quédate», dijo Esther, con los ojos fijos en el fuego. «No puedo dormir esta noche». Amora permaneció de pie, en silencio, junto a la puerta, hasta que la voz de Esther volvió a sonar. «¿Prepararías té?» El hervor del agua fue lento. Las manos de Amora se movieron sin vacilar, como si las guiara una memoria más antigua que ella misma. De su paquete secreto tomó lo último del aliento de serpiente, ya quebradizo por el tiempo, y añadió otras hierbas, venenos sutiles, diseñados no para el sufrimiento, sino para la quietud. Una última infusión. Su aroma era suave, floral, engañosamente dulce. Sirvió 2 tazas. Se sentaron en silencio. El único sonido era el constante tic-tac del pequeño reloj sobre la chimenea. Esther sostuvo su taza sin beber, con la mirada clavada en las llamas. Entonces su voz rompió la quietud. «Sé lo que hiciste», dijo ella. «Y sé por qué». Amora no respondió. «Pude haberte detenido», continuó Esther. «No lo hice. Eso me hace culpable también». Aún así, Amora permaneció en silencio. «Creí que podría vivir con ello», susurró Esther, su voz como vidrio quebradizo. «Pero tú ya no estás dispuesta a permanecer en las sombras. Te has convertido en otra cosa». El té se enfrió entre ellas. Finalmente, Esther levantó su taza. Amora hizo lo mismo. No hubo grito. No hubo colapso. Solo el lento cierre de los párpados, el leve tintinear de la porcelana deslizándose de unos dedos debilitados hasta caer sobre la alfombra. Esther no murió esa noche. Pero al amanecer, su voz había desaparecido, su cuerpo demasiado frágil para moverse. Y cuando llegó el médico, pronunció el mismo veredicto que había dado para Elaine: el corazón había fallado. Antes de que despuntara el día, Amora reunió lo poco que poseía. Un manojo de hierbas secas. Un pequeño relicario. El retazo de tela con la letra M, desgastado por años de caricias. Luego caminó en silencio por la cocina, pasó junto a los establos, cruzó los campos traseros y se adentró en los bosques que la esperaban. En su ausencia, surgieron susurros. Algunos dijeron que una esclava doméstica había desaparecido. Otros afirmaron que había huido con un jornalero del campo. Unos pocos juraron haberla visto subir a un barco fluvial rumbo al sur, vestida como una mujer libre, con la mirada afilada como pedernal. Años más tarde, lejos de Georgia, en los límites de Mississippi, la gente hablaba de una mujer. Curaba a los enfermos con hierbas, leía presagios en las hojas de té y jamás revelaba su nombre completo. Sus manos estaban marcadas por cicatrices, su voz era grave y serena. Y a veces, cuando el viento se enroscaba entre los árboles, quienes escuchaban con atención juraban oírla tararear una melodía.
Una melodía que nadie recordaba, y sin embargo, todos conocían. Una melodía transmitida en la sangre y en el silencio.